Davido two intending baby mamas don dey drag themselves for IG. Hey, hey, wahala wear akbola shoe. My beautiful people, welcome back again to another episode of Nigeria celebrity gossip and social media wahala. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and wherever you are watching my video from. Are you seeing my video for the first time? Please kindly hit on that follow button and also feel free to share with your loved ones. My people, today amebo is strong o. Hey, this life is good to have money. I no go fit say it's good to have fame because na money na im be the whole, na im be the main koko. Na money na im dey cause all these things. Nothing wey women no go use their body do. Guys, una see the reason why this Davido go never ever respect women. Una see the reason why? Na the reason why now I wan yarn una so. All these ladies, the way dem take dey use themselves take dey rub potopoto, the way dem take dey throw away their pride, e go hard for this guy to respect women. Guys, hey, hey, the two intending baby mamas now, dem don dey drag themselves lege, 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 lege for Instagram, for public. Guys, as I dey yarn una so, dem dey give themselves water, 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 water. Wetin cause this whole gbas gbos so? Because of man. Man wey e be say na married man, bracket open and close. Make una no forget that one o. Married man. Im wife dey house, just dey watch all this drama. Hey! Guys, this thing, if I tell you say e no surprise me, guys, I just dey lie. These two women now, dem just dey watch their dirty panties for social media. Na so dem dey drag themselves like small small children, small small children. Una know say that Ivana that dey come out come tell this one wey be Anita Brown, tell am say make she enter house. Say the way take dey drag Chioma for internet, say e no nice. Say e don dey even dey include the pikin wey don kpai. Say make e respect Davido and im wife. In fact, the Davido marriage, make e respect Davido privacy. Say make e face Davido. If you wan face Davido, make e no dey include Chioma. She come talk many things, so she say that one dey mean, my guys. This lady wey just talk this thing, wey you say she dey advise, make I call am understanding intending baby mama. E never even reach 24 hours, this girl go land for Portugal. This girl go land for Portugal. Davido show, na so she dey video herself, dey the backstage, dey hype Davido. You wey say you dey pity the wife, say you too love Chioma, say wetin this girl dey do, e no dey nice. You wey say you dey pity the woman wey e dey for house, no be you come do worst? How Chioma go feel seeing you in that show? Like, how you take even know say Davido wan do show? Like, who even permit you to enter? If really say you and Davido, una no get agreement, like Davido really dey vex for you for wetin you do, I no sure say Davido go allow you to even enter that place. For you to enter that place mean say you and Davido una dey in cordial relationship. Una dey well. E never even tey now, you and this other woman now, una don dey gbas gbos dem una sef for internet. Guys, I go drop the screenshot for una for there, make una see am. Make I just explain am. Dem just dey gbas gbos themselves. Na so dem tell the girl say, oh, she fine pass the girl. Say she, you know, say their two do plastic surgery. Say, but she fine pass the girl. Say, oh, the girl, e go want make e come visit and e go like to come im house, but the girl no go fit come. You know say e for dey the girl mind to come, like, come know im place, like, come check her out, how she get reach. Say me, you know, but the girl no go fit because the girl no reach her level. Say as you just see her so, she be better girl. Say make that girl, make that one no dey lie again. Say she be business woman. Say she no be busy woman. Say if say she be busy woman, she for no get time to come dey drag Davido for internet. Say she just dey claim say she be busy woman, she be big woman for America. Say she no be big anything. Say person wey be big woman, e no get time to come dey drag Davido for internet. Guys, nothing wey this woman no talk o. She talk a lot. Make I just read how this gossip me just take summarize am, because if I say make I begin dey read wetin dem write, e go take time. Gossip Me come report am talk say, "We both know that you would have wished to be just like me, supporting our baby daddy Davido at his concert in Portugal. Anita, you are very fake and contradictory. You are talking about woman empowerment, but you talk down on another woman's body. Auntie, stop saying you are busy businesswoman, because you have plenty of time to post stories about people's wives and their late pikins or other women's body." Davido alleged sixth French baby mama Ivana shade the living daylight out of his alleged fifth baby mama Anita after Anita shaded her for attending Davido concert. Guys, una see am? Hey, hey! Na Anita first shade am. Anita come talk say, "You wey tell me say make I no," na wetin I still talk now. This Anita just still talk now. "You wey tell me say, hey oh, I'm so mean. Why I go dey talk about Chioma like that? Why I go dey do this one? Why I go dey do that one? Why you come go this guy concert?" Anita come talk say he dey use body dey find Davido, say she be desperado. Say she dey use body dey find Davido. Say this one na person wey dey advise am make she no talk about Davido again. E never even reach how many minutes now, e go Davido concert. She go dey show herself, dey video herself to let us know say she and Davido dem dey together. So na Anita come give am water water. Na she come reply Anita. Na this old gbas gbos take start. Guys, una no see them. Una no see them. You see the reason why Davido no go ever respect women. You see am? Because all these women, they dey use themselves, dey rub poto poto just because of money. Because of money, nothing wey women no go do. Person wey e get husband just dey for house now. Who no get husband, they just dey tear panty, they dey fight, dey tear panty for social media. Ah, this is so, so shameful. It's so, so shameful. Well, I no blame them, sha o. Na the person wey e carry igbola, put am for train, dey hawk am, dey go, na him I blame. At the end of the day, you still see some people, they'll still come and they support this guy. They say, "Hey oh, hey oh, na celebrity na, na celebrity na." If you be celebrity, dey chop bottle. Na only one be celebrity. How many of the other of him colleague una don see am say their baby mamas, or make I even say intending baby mamas, dey gbas gbos themselves for internet like this? Na only him I don see. Wetin? No limit to anything. Well, sha, I no know. Na only God go fit deliver am from this one, because I don see am say the supporters wey e get, the fan base wey e get, dem no go ever tell am the truth. Na only God go fit intervene for this im character. Okay, my people, I no know as una reason this matter o. For me, this one, I just feel say this act is shameful. This is shameful. Ah! Na wa. Okay, guys, make I leave una for here till I come your way again next time. Remain blessed and bye bye for now.